Дзӕуджыхъӕуы мэры кубокы ерыстӕ райдыдтой. Турниры фӕлгӕты архайджытӕ бӕхыл бадгӕйӕ хизынц цӕлхдурты сӕрты ӕдӕппӕтӕй 10 хӕслӕвӕрды. Кӕронбӕттӕны мадзалы фӕстӕ та уӕлахиздзауты кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты лӕвӕрттӕй, дипломтӕй, кубоктӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс барджытӕ скӕнынц фӕстагмӕ. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ манежмӕ рахизыны размӕ уал барӕг йӕ ӕфсургъмӕ базилы, бацӕттӕ йӕ кӕны, йӕ хъуынхъис ын ӕрфасы, сӕкӕркъӕрттӕ йӕ хорз фены. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ конкурсы архайӕджы уӕнгтӕ бауадзынц ныфс аренӕйыл хи куыд хуыздӕр равдисынӕн. Моя девочка, умничка. Сегодня хорошо выступим, да? Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы мэрӕн ахӕм кубок у фыццаг. Архайынц дзы сывӕллӕттӕ ӕмӕ юниортӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ ӕмвӕзад фаронимӕ абаргӕ хъуамӕ уа уӕлдӕр. Программӕйы конкурт нымад у иуыл цымыдисагдӕр къӕпхӕныл. 75 секундмӕ архайӕджы бӕхыл бадгӕйӕ хъӕуы цӕлхдурты сӕрты ахизын, ӕдӕппӕтӕй сты 10. Было трудно, но все равно я проехал полностью маршрут. А в чем трудность состояла? Он сходил с курса, но все равно потом я повернул. Ты должен быть уверен, не бояться ничего. Не то конь может почувствовать, ну, что ты боишься, и взбеситься. Бӕхтӕ ӕмӕ барджытӕ ерысты фӕлгӕты хъуамӕ равдисой граци, уой фӕразон трассӕ хуыздӕр ӕмӕ растдӕр ацӕуынӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, барӕджы бон куы нӕ уа фӕтк нӕ халгӕ цӕлхдурты сӕрты ахизын, уӕд сӕ балтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Тренертӕ сӕм кӕсынц, цӕмӕй фыдуаг ма кӕной, цӕмӕй сӕ тыххӕй ӕрбацӕуынц, уый тыххӕй сӕ куыст кӕной. Дзӕуджыхъӕуы мэры кубокы ерыстӕ цӕудзысты дыууӕ боны, фӕлӕ архайджытӕ сӕхи куыд равдыстой ӕмӕ хуыздӕр чи разынд, уый ныридӕгӕн сбӕрӕг. Кӕронбӕттӕн мадзӕлтты фӕстӕ уӕлахиздзауты кадджын уавӕрты схорзӕхджын кӕндзысты лӕвӕрттӕй, дипломтӕй, кубоктӕй, уыдоны хыгъды ма фитнес кӕнынӕн цӕнгдарӕнтӕй. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ерысгӕнджытӕн ацы мадзал хуымӕтӕг нӕу. Йӕ фӕрцы фӕхӕстӕгдӕр уӕвӕн ис уӕлдӕр къӕпхӕны ерыстӕм уӕлдай фӕлтӕрджындӕр ныхмӕлӕуджытимӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бызыкаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.